Nwng Rohon ni tamo klai nana? Bo nana no ang. Nini nana ni klai na. Tabuk to norok o bai khe yak phorop mai khe lukurokni bwskango phunukmani. Omo to kaisa koimani si. Chubachu sanmani Rohon ni bagwi. Tabuk to phatar haste o thangmani, samung tangna bagwi. Rohon ni bagwi tamo sana muchung lukurokno? Chwng ba tei ta khe sasinai ba kaham kwrwng khe chwngno nirok bo chubachu khlaiwi kaham kwrwng khe pa de malai rok phijadi hinwi chwng khe nirokno onorot khlai tongjak ta. Lukurokno? Lukurokno. Nwng tamo klai Rohon? Ang boni Rohon ni nana no. Rohon ni nana. Baire o samung tana thangmani. Hingke? Je kono kaisa bepar tei phale bike kasai phano gari bai phano bo accident wngwi yakung soi thangkha. Aswk kaham khe tole chwng Delhi ni si oro ba aswk kaham khe sihorya. Yakung hamliya hwnkhe ba rasujakha hospital o, sobarok bo tilangkha, sobarok bo borti khlaikha, abono siliya. Je chwng khanamani jora to yakung soi thangkha. Hwnkhe yakung rasui ma paikha hamya ba. Hwnkhe bono tubunani bangwi Delhi tole boro jaga wngwi tongkha, abo or jaga ya. Hwnkhe chwng bono tubunani bagwi rang kwbangma khoros nangwi tongkha. Hwnkhe aboni bagwino chwng jotoni thani khoksa lepsa mada manjano hwnwi koijao. Bo yakung kaisa tangsojakmani simiya, boni yagra sasi kuno bisas si kwrwi kho. Yagra yak bai pura sori si boni kuno thikana kwrwi, hinkhe bono mai kaisa phade chamano, chajamano yagrok swnawi twi phaikhe. Haini bagwino lukuni thani o chubachu de kisa chwng manjajano hwnwi jotoni thani no koi hormung khe sajao. Acha, nwng khe tamo klai? Boni nana. Bini nana. Rohon ni bagwi tamo sana muchung lukurokno? Lukurokni thani o kisa chubachu chwng omo bono bahai khe no kaham kaham khlai phirok roi tamo mano bono nai. Yathai to kwrwi khano waisa yak bahai no bahai bo wng thangnai samaliya. Yebo aboni bagwino bono kaham kaham khlai de no tamo mano hinwi chwng lukurokni thani kisa phano bokhoksa bokhoknwi phade chwngno chubachu rwjak mano hinwi chini kobokma aswk. Nwng bini tamo klai khamung? Ang boni nana. Boni nana ya? Acha, Rohon ni? Nwng tamo klai? Rohon ni tamo klai khana? Ang boni pi. Bini pi klai o. Do, joto bachawi no salai kha. Nwng bo Rohon ni bagwi jehetu bacha kha ba. Boni o nokhla bo, bini o kutha nok bwskango, hai da. Tamo sana muchung lukurokno? Lukurokno kwcharmung kok, jate Rohon omtwi gotna wng tongmani ba, haya de kaham khlai tongmano hi, boni bagwi chubachu sanmung, yagra yak bo haya ba, jate yak bai mai khol phade chama drok wngmani bagwi, bono hamrwi twi phaiyani bagwi lukurokno khoksa khoknwi je chukmani koijak sajago chwng. Nwng bini tamo klai khamung? Ang boni pi. Bini pi se klai na. Rohon age tamo tongmani, tamo khai tongmani? Age bo nogo hai kisa kam rok khaiyo, nogo rubber rok rao tongo kaham no bo, borok bo kaham no bui hai wngya. Haino tei kha rok ma dukho wng lai sio ta chwng. Age nok rok tongphuru rogo bui bai kunu walai kaijak rok? Kunu walai kaijak rok kwrwi na? Borok kwchang kwchang tongmani. Hwnkhe nukhung hamya ba? Nukhung hamya ba, phatar haste ma thang ha. Buma bupha no phade charwk ma jano hi bo thang jamani no. Acha, da hambai nono, yang tei khoroksa bai. Kakal tamo klai nini, Rohon ni? Ang boni omo chuchu klai, ani bai ni suk, ani suk ni klai na, ani suk no. Hwnkhe Rohon mo tabuk khuk chwrai kaham, age bo nogo tongphuru samung rok tango, kisa masa buino tepa rok khlaijak, yago rok thangjago, rega rok mankha khe rega rok tangjakmani. O rang bai nukhung kulokjak, chukjak saya ba, teksa phatar thang khe teksa rang puisa ajemai nukhung chukjak manjano hinwi boni nukhung rok cholewani bagwi ni rang puisa phatar haste o thangjakmani rang ajem thangmani. Bo kisa bike durgotna lama no wngwi tak boni yakung kongsa tansai ma khibikha, hwnkhe yagra bo yaktwkni bo haino tabuk baijak no, hwnkhe bono bo twi tansai ma khibina, boni kuno tabuk sure kwrwi kho, hwnkhe bono chwng kono mote yakung to kwmai thangkha, hwnkhe yakno kongsa ma rwk baha khlai, boni bobishoto bo mai khosa kholsa ani khiyani se tini thangani khiko suani nango chwng latrine thangkha khe, hwnkhe bo twi kaham kwrwng khe ma swnarwi twi swijani khlai lukuni thani o. Kisa chubachu sajak laimani se, hwnkhe lukurok kisa Chini o Rohon Jamatia ani sukni bagwi ja chukjakmani kisa khoksa khoknwi phano ja chukmani kisa chubachu khlaibai kha bai koijak. Bwswk bisi thangni bo? Koi bosor wngkha? Bo tabuk 2 bosor cholai tongo. Delhi o na? Boni umor hwnkhe 23 bosor. 23 bosor. Khwk chwrai, chwrai somoyo no bo omo hai kwrwini bagwi, nukhung kwrwini bagwi bugwi ma tongwi jakha baire thangmani. Tei boni o bisingo se boni tei kwpalo birima nangwi tei de boni yakung kha kongsa kwmai thangjakha. Hwnkhe yak bo bahai wngnai bono samaya, tak to chikitsa cholai tongo, hwnkhe rang puisa phari samung nangma ba, o rang puisa kisa chwng chubachu sanlaijakmani. Kami pore singmo bini? Chini Udaipur amchai yo kwlaiyo, hwnkhe kami hwnkhe chini Silgati. Silgati na. Do kon do, hambai. Hambai.